Al bugün 2020 yılın 6. Yıldızı. İyul. 2020 yılın içinde ayının 6. Yıldızı. Keşke. Keşke. Biz olsaydık. 12.00'de. Ansar ben ayında çıkarıp salamız. Sondan kiyin 8 saatten kiyin. Sonrasından kiyin 8 saatten kiyin tangı 9'da benim poizim men nige uşup baratın Karazga Mine ekey Kara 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 Ana Aslay Ay ya, okey. Ay git. Git. Барасы достар, осылай. Biz Приозерская халасында мы сөйтіп аралап жүрміз. Жүр, айналып кет. Мен бұл жерлерді көріп қаламын. А? Бәрі жерді. Бәрі болсын. Не? Шекина де, шекина. Шекина мана, красота мана. Аға мен ойнаған жоқпын. Дай. Дай. Кім? Осылай мына. Айым ке. Айым. Ой бай. Айым ка мне кузы жүрмиш. Чи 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 аны. Хой хорсу мен анда ха кеттим Шекинанын касына. Я вас помню твой взгляд. А, айым такил. Айым ой бай бай Мінекей. Осын үсімен жүргізі көре екен, ә? Жүреді екен бе? Қаз, қаз, қаз. Әлі, қаз. Әлі, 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 Айым Бекенай, күнім Бекенай. Өзі сұлу, өзі жас кімнің жары? Бекенай. Ау, Бекенай кімнің жары екен? А? Привет. А, осылай. А, а. Дайындалып отыр. Кем тартып. Мирасамға ха кетті. Мам! Мам! Папа қазір шықса келеді. Қашасы қарады кеме? Ләләу, ләләу, қанасы сезу. Қане ләләу, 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 ләләу